Ebasi y'esukuru ya St Joseph Kemasase eyio yaimogetie abana goetania emerongo ene naboigo aborokia batano nomo yanyara koba gekobwatanigwa ase omobasokano ang'e nensemo ya Miruka koreng'ana na kirori nigo bateba ebasi eyio yanyara koba gegosiria oboroso naboigo korwa ase ebaara chingaki yanyara koba gegoyetuma enyomba Eyio yarenge mbarabare amo nebaara koreng'ana naboigo oroboti korwa ase nyagitari ya Nyamira. Nigo goetania abana ikomi na batano na batato banyara koba bakorigorigwa na koringorigwa ase banyara koba batatogeti amo na ngoma chinde chionsi ase banyara koba bakoigorerwa nonye nabo abwo banyara koba bagotigwa amo ne chingoma nigo banyara koba bakonyora obobwenia bobene. Kwa majina naitwa Kevin Asuga, kwa stage wananiita Erwoti. So mi nilikuwa kwa stage, tukapata ambulance wakikimbia kwenda chini, ambulance ilikuwa tano. Ambulance ilikuwa tano. Alafu ndio nilipata mzazi, wazazi wawili wakaniambia hebu nipeleke center kwenye accident imefanyika basi ya Kemasare Secondary School. Nilipofika huko na mzazi au wazazi wawili Tukapata hiyo gari ya shule iligonga nyumba ikaingia ndani halafu ikapita, haikuanguka, ilikuwa imesimama. Hiyo harakati ambulance venye ilikuwa imefika huku, walianza kutoa watoto wanafunzi na kuwarudisha hospitali kuu ya Nyamira. Mimi kwa majina naitwa Delta Munyangi, mtoto wangu anasoma Kimasare Secondary School, eh, ako form 1. Mimi nilisikia habari saa hii asubuhi leo Nikaambiwa watoto wamepata ajali huko center. Nilipokimbia kwenda center, nikiona ambulance ikikimbia, nikaona wacha niteremke niende nione hao watoto vile wako. Sasa kufika njiani huko Nyamaiya nikapata tena ambulance wakipanda na hao watoto kuja Nyamira hospital. Ninaona Mungu amewachalia na ametutendea mema kwa sababu mi naona watoto wetu wanaendelea kupata nafuu. Hivyo sasa tumewarudishia asante, na mi naona madaktari zetu wanaendelea kuhudumia watoto. Eh, Marita Anden Thomas goka Nyakundi, principal ya Kemasare Secondary School, eh, yanyara koba abana baye baye ase participate ase music lakini banyora ajali. Eh, abana aba barwa esukuru abana ishirini na ine in the morning around saa kumi na moja na nusu bagenda babogoria na abana bande ba Nyameru Secondary School abana 16 then korwa abwo ba set off gochia Kisumu. Unfortunately ekero baika aria ejunction ya Miruka na Kadongo egari eye ya lose control yaruka ebump after yaruka ebump omonto aria gosunywa konye control yaenda rioka ya cross epara yasoa gochia emechie ere. Torigereria aria anyare koba agokorekana isiko y'orogongo rwa.